A zah khengbala pongmana hopih lel, kamsia dawng lo, ahi hang lametna pia lo lel kai ve. In ka gennopna ah tua zah dongah i ngaihsut ding hi lel ei guai. Ruth in ah a teeknu kiangah na Pasian ka Pasian hi ding. Khum mahmah, zaknop mahmah hi. Tua innkuan sung bang hang thupha ngah lo ding? Tua innkuan sung bang hang cidam lo ding? Tuni-in ah innkuan sungah kei nang cih a tam laisia pen innkuan nuam thei lo hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah teek i hi zongin ah, mo i hi zongin ah, kizahtak tuak leng eite gel bekin nuam a sa hi lo hang a, innkuan sungah i pasal tengin zong nuam na sa mahmah uh ahi ve. Ei i kilem nak le i pasalte tawh bel a tuisa hi ziau, i vekpi a senpi hi lel. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungin ah, Hebru a lian 13 a neu 4 in ah, mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh hen ci. Hih lai nupa thu i thupi ngaihsutna ah mo in ah zong ka pasal ka tenpih theih nadingin ah nu le pa na nei hi, sanggam na nei hi, ci-in ah hihte tawh kilem kei leng ka nupa uh kikhen kul ding, Lai Siangtho in nupa thu thupi ngaihsut in hong ci ahih teh ci-in ah i lungsimte zong niamkhiat dingte niamkhiat sawm ding hi hang, hanciam ding hi hang. Tua mah bangin ah teek ahite in ah zong i monu i tang muhdah kei, i deih kei loh hang i tapa in ngai mahmah khin zo ahih manin ah Lai Siangtho in ah tua i teek i monu deih loin va notnot lehang Lai Siangtho genna tawh kilehbulh ding. Nupa thu thupi ngaihsut un ci zel a, i tateng kikhen zel ding. Tua ahih manin ah a huam kimin gen lehangin ah teek i hi zongin ah, mo i hi zongin ah, kithupi sim tuakin ah nupa thu a thupit mahmahna phawk ciat lehang ei a dingin ah i kikal ah siat nading om lo hi cih thu masa gen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah numeite in ah bangzah takin ah i pil a i tei zongin ah, vaihawm i siam phial zongin ah pasal pen lutanga i koih theih ding thupi mahmah hi. Pasalte pen tam pau khol lo uh hi. Ei dana nop a sakte uh mau gen pakpak lo, nop a sak lohte uh zong gen pakpak lo hi. Ahi hang pasalte, ei numeite pen nik hoih puan hoih i sih donga a deihte hi ve. Tua ciangin ah kingeksak nuam den, ei hong kimasak ding a ut dente hi ve. Hong kingek bawl ding hi pongpong. Na ta kei leh, i khut khawng na ta kei leh, a na nang kici le dam hanhan hi pong ahi ve maw, ei a pen. Tua hi ciangah ahi hang pasalte a pen en na phawk kha lo zel. Pasalte zong amau pasal hi in thupi sim ding ut uh ahi ve. Pasal dinmun ah i koih ding ut uh hi ei. Thu i dot tangtang ding ut se hi ve. Inah ka lawmte, ua, Sangte ten thei in cin, hih Malaysia om Sia Gin le tua Kawlgam pan ang zin zel Sia Mung Tawng maw, keyboard tum, hong phinphin thei uh e. Kei bel zong a kineih hi khol loin ka pasal pen pasal a zong nei takpi ka hih cianga siapa bang muang takpi e ken. Khat veivei cia gen zel. Amah pen kamtam khol lo siapa. Kei ka ut, ka lungkhua kham le gen samsam in, hei, man tai khawng ci zel, man dawng khol lo e. In, oi, hong cimtak kei uh maw, nang pen ka pasal la hi, tun ka nu le ka pa la hi, ka lawm la hi na hih cianga midang i tut nang om lo, ahih cianga nang kiang tun kai maw khawng ci-in. Hong dawn khol lo hang bel nui hiau vo ve, panglam nga a maw. Lungkim mahmah e. Tua hi cianga i pasalte pen maw guai, pasal dinmun ah zong koih theih ding thupi. Tua ciang i nu i pate tawh omkhawm lo i ciang khat veivei te nu le pa bawl leng amau ei hong itna ei hampha zaw hi ve. I kingek saksak nopte tuate a gah gah khia le lai ve. Aw ka zi in hong muang mahmah hi lo maw, ken bang simmawh ding, bang hap lala zen ding, hehpih huai hi lo maw, hong ci thei ei ve. En tua thusim thei lo inah ei pen na kawkek baih lua e. I hu na sang kha pahpah i ciah mah hong hehpih nading teng en na huam man lo e. Thusim khat hong gen kai ve tua pen. Tua ciangah na pasal, pasal dinmun ah koih in zahtak bawl inla, zong it bawl mai inla, mite mai vang pia leteh a lung a dam dan maw. Tua na deih a, na ngetnget, na nik na puan deihte bang nget kul lo a, hong khuadak geugeu dingin hong pia zen ding ahi ve, hong leisak zen ding ahi ve. Ka gennopna tua nik le puan hi masa lo inah i lunggulhnate nangawn amau zong mihai hi lo hi. Na thupi sim zahzah pasalte inah hong thupi bawl le lua hi ve. Maw, a hai lo buang inah. Tua ahih maninah nute pilvang ding hi hang. Tua ahih maninah na pasal hong muan ding na ut a leh thusia tun ngei lo ding hi teh. Paunak lian 31:12 inah, amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi ci. I pasal i hong muan ding i ut le thusia tun masa lo ding. Bangzah tak na teekte tung na khasiat le zong cillum tawh valhte ta inla thu ngetsak photphot ding. In hih dan thu ka gen ciang pawlkhat in ah hong comment thei zel in ah, teekte tawh omkhawmten thu gen, a gen, teekte tawh omkhop ciang gen le bek um pan ning ci. Mihing pen a cing ki-om lo hi ei guai. Sawm peuh leng maw kisin thei hi ve. Maw, sawm peuh leng kisin thei. Lungsim hoihsa ki-om vet lo. Ahi hang kisin kul, i hoih nop le kisin kul. Nupa i cidam ding uh le i kisin hong kul, i duh loh pen zong i duh nading a i hanciam mai hong kul e, mitsite ta a. In kei bang zong ka u tate hong tung in ah hong tun uh cianga hong en kei lamdang sa. Ni nang i dan a om thei maw ci. Bang hang cih leh kei ka unau vuah nautum kai ve a neu pen. Inn ah zong thu kinei lel e, nautumte thuneih dan na telsa uh hi ziau maw. Inn ah tua banah kei Pasian hehpihna tawh, khuamu pen va cih vial dingin la a kipilsak vai in, zin suk zin to kaih cianga nu le pa enkik zo pen pian le sanggamte zong a enkik zo pian hin zong kihta lel uh eng, zahtak lel uh ahi ve. Ahi hang pasal ka neih cianga pen ka pasal ka bawl dan khawng ahi zong ka om dan hong muh ciang inn tawh kikhai sa lua uh hiam, inn a gilo lua kai tam zong thei khang maw. Tun miging sa lua uh hiam, ni nang ahi ci thei maw ci kei lamdang sa lua uh e. Thuak zong sa lua hi nong ai ve, kei le kei in kiphat pak leng. In na khat peuhpeuh guai a baih om lo, ahi hang kisin leng hong nuam lel ahi ve. I kisin nop loh teltal pen i kiphatsakna na hi zaw khinkhian. Tua ahih manin ah a nop zaw ding ahih nak le kisin ding hang a, thusia khat peuhpeuh na tut lohna in na pasal in nang hong muang ahi ve. Tua thusia na teekten hong simmawh phial a na tut kei le zong, na teekten zong nang hong suk mah banga a tapa uh zong, a sanggampa uh zong na huau lua lel ding ahi ve. Na zi in tua ci, tua ci na ci ding. Ahi hang nang na gen loh thaman a na pasal in, aw, aman bangmah hong gen het kei ve e, no thusia zaw hi lel uh ci ei cin, aman hong lemtuah thei lel ahi ve. Nang lamah a lulua na pasal om hi khin lel ahi ve. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Ahi zongin a hehna khempeuh i va tut cianga nang zaw thusiapi na hi ve, na paupau ve, na phunphun ve hi ta hi ve maw, pasalte a zaw. Amau zak nopsa lo. Pasalte a pen amau a heh uh le kilai, a kul le kilai ziau in kam ziau e. Amau thusia khawng zak nopsa khol lo hi e pasalten. Tua ahih manin ah na pasal muan ding na ut le thusia tun ngei ken, Lai Siangtho in ah zong hong sawl hi. I pasalte hosiam in ah innkuan sung a lumsak numei hoih i suah nadingin ah Topan thupha hong pia hen. Sarah in ah a pasal pen ka Topa aw ci ngeungeu hi. Tua ahih manin ah ka Topa cihna a za pasal bel a lungkim mahmah ding ahi ve. Tua ahih manin ah numei hi ta ing ci-in ah guai phun i letnet ahih teh sam ah i khiap theih ding zong kisam ahi ve maw. A hun zui-a i tat theih ding thupi ahi ve. Kei bel ka heh laitak bangbang hi le pu a hih khia leng nuam ziau e, kam ziau e khawng ci ei pai khia ha, thuak ta ding a na haksa mahmah thei e. Tu-in ah nupa i kitawng cih ciang pawlkhatte na bel pawlpi sung khawng ah zong ko siate in ah nupa kilem lo khawng lemtuah hi ve. A pasal in hong gen la man zel, a zi in hong gen le man e, a nia man tuak kei. Ahi hang a phi taktak pen maw guai, mi kitawng i cih limlim pen a gilo le gilo kitawng hi ve. Maw, khat na nem